Michałek, Miki. Chodzimy w świat, bloki i diaksy, to nasz cały skład. Sigma bracia, razem dzień i noc, minecraftowy vibe, mamy swoją moc. Michał kopie głęboko, wie gdzie jest lód, crafting ogarnia level full pro Sigma. Stawia bazę jak boss, wszystko tip top, Miki za nim biegnie, ja też chcę tak. Czasem spadnie do lawy, coś pójdzie źle, trochę krzywo mu idzie, ale nie poddaje się. Razem robią więcej, to ich plan. Dwóch braci, jeden team, cały czas. Diaksy, diaksy, kopiemy dziś. Baza, baza, budujemy dziś. Chodź, Michał prowadzi, Miki tu jest. Sigma bracia, najlepszy quest. Diaksy, diaksy, świecą jak złoto. Baza, baza, robimy to prosto. Michał i Miki, razem ten styl. Minecraftowy świat to nasz skill.